lansio rhaglen Creigiau Doeth. Heddiw ni'n mynd i bod yn ymarfer patrwm wyt ti'n hoffi. Mae sawl ffordd i ymateb, gwyliwch ymlaen i ddarganfod sut. Mwynhau! Wyt ti'n hoffi gwyddoniaeth? Nac ydw, mae well gen i rhifedd. Wyt ti'n hoffi fforio? Ydw, rydw i'n hoffi fforio. Hoffi chwarae offerynnau? Ydw, rydw i'n hoffi chwarae offerynnau. Wyt ti'n hoffi SpongeBob? Ydw, rydw i'n hoffi SpongeBob. Wyt ti'n hoffi sioe? Ydw, rydw i'n hoffi sioe. Wyt ti'n hoffi chwarae gitar? Ydw, dwi'n dwlu ar y gitar. Wyt ti'n hoffi chwarae y drwm? Ydw, rydw i'n hoffi chwarae y drwm. Wyt ti'n hoffi chwarae piano? Ydw, rydw i'n hoffi chwarae piano. Wyt ti'n hoffi Lego? Nac ydw, mae well gen i i peintio. Wyt ti'n hoffi dansio? Ydw, rydw i'n dwlu ar dawnsio. Fi hefyd! Wyt ti'n hoffi mathemateg? Nac ydw, mae gwych gen i chwarae pêl-droed. Wyt ti'n hoffi redeg? Ydw, rydw i'n hoffi redeg. Hwyl fawr! Wyt ti'n hoffi chwarae gemau? Ydw, rydw i'n dwlu chwarae gemau. Wyt ti'n hoffi cerddoriaeth? Ydw, rydw i'n hoffi cerddoriaeth. Wyt ti'n hoffi chwarae y piano? Ydw, rydw i'n hoffi chwarae y piano. Wyt ti'n hoffi? Do you like? Wyt ti'n hoffi pêl-droed? Do you like football? Ydw, rydw i'n hoffi pêl-droed. Yes, I like football. Wyt ti'n hoffi siopa? Do you like shopping? Ydw, rydw i'n hoffi siopa. Yes, I like shopping. Wyt ti'n hoffi Lego? Ydw, rydw i'n caru Lego. Wyt ti'n hoffi gitar? Nac ydw. Mae well gen i ukulele. Hei fawr. Ti'n hoffi coffi? Do you like coffee? Nac ydw, dydw i ddim yn hoffi coffi, ond rydw i'n hoffi te. No, I don't like coffee, but I like tea. Wyt ti'n hoffi rugby? Do you like rugby? Nac ydw. Rydw i ddim yn hoffi rugby. No, I don't like rugby. Ydych ti'n hoffi chwarae pêl-droed? Ydw, rydw i'n hoffi chwarae pêl-droed. Wyt ti'n hoffi chwarae y ukulele? Ydw, rydw i'n hoffi chwarae ukulele. Wyt ti'n hoffi chwarae y piano? Do you like playing the piano? Ydw, dwi'n ho dwi hoff iawn o chwarae'r piano, ond dwi ddim yn chwarae yn aml. Yes, I do like playing the piano, but I don't play it often. Wyt ti'n hoffi chwarae criced? Ydw, dwi'n hoffi chwarae criced. Yes, I do like playing cricket. Wyt ti'n hoffi darllen llyfrau? Ydw, rydw i'n hoffi darllen llyfr. Rydw i'n hoffi darllen llyfr hefyd. Hwyl fawr! Hwyl fawr! Ti'n hoffi chwarae rygbi? Fi'n dwlu rygbi! Diolch am wylio, cofiwch tanysgrifo, hoffi a rannu ein gwaith.